Nos no ta hasi quality check, pero si nos ta haña reklamonan, kehonan di konsumidónan ku na momento ku nan hasi nan kompra, nan ta haña produktonan kisas ku a kaduká òf produktonan ku no ta funshoná manera mester ta. Anto a base di e kehonan aki nos ta e ora i midi ku tòg e konsumidó no ta hañando e produkto òf e servisio bon manera mester ta pa e preis ku e ta paga. Anto esaki ta loke ku ta pone nos tòg hasi un yamada na e komersiante. Presis awor aki ku bo tin e parti di subida di preis, sòru tambe pa e kalidat di e produkto ta bon pa asina e konsumidó tin e balor di lokual ku el a paga p'e. Nos ta pidi tambe e konsumidó pa na momentu ku bo ta kumpra hasi esaki konsiente, tene kuenta ku e fecha di vensementu, wak bon ora bo ta e kumpra e empake di e produkto, wak e fecha di vensementu, si bo tin kumpra karni ku produktonan asina, sòru pa e empake bo tin visibel na ki momentu e produkto aki ta kaduká. Si bo ta kumpra blekinan di karni òf berdura, chèk e fecha di vensementu, no kumpra niun bleki di produkto ku bo no ta mira e fecha riba dje. Pues esakinan ta tepnan ku nos ta duna konsumidónan pa asina nan tambe por hasi nan kompra konsiente.